Запястье, запястье и фаланги пальцев. Евгения Пестова вордскемын Балезино ёросын, тодон-валанъёс басьтӥз Екатеринбургысь педагогикая университетын, ужан сюрессэ ӧдъяз Эгра каргуртын. Быръем удысаз егит ӧнерчи кыкетӥ арзэ ужа ини. Одӥг но ӝыны ар ужаса, уж монэ воштӥз ни, шуом, мон усьтӥськи тросгес, пиналъёс монэ адӟыны быгато ни, мон адямиосты адӟыны быгатӥсько. Вот соос понна, наверно, лыктэмын мон школае ужаны, чтоб асме возьматыны и пиналъёсты в первую очередь дышетыны. Евгения Пестоваен ӵош Эграысь 2 номеро школае мийым ньыль егит дышетӥсьёс вуизы. Котькудзы соос вань сюлэм шунытсэс сётыса ужало. Мылокыдо пырисько ёрос но элькун ӵошатсконъёсы. Кылсярысь, Евгения Пестова туэ «Арлэн дышетӥсез» элькун вожвылъяськонэ пыриськыса куинетӥ инты басьтӥз. Ну, кылем арын со вуиз татчы школае учитель биологии луыса и сразу кутскиз ужаны, усто, шуом, ӧнерчи, егит, задорен, мылкыдэн. Соос ньыль учительёсмы лыктӥзы вал и ваньзэс кутскизы вал ужаны. Али та дышетсконниын 500-лэсь ятыр пиналъёс тодон-валанъёс басьто. Соосты 36 дышетӥсьёс визьнодало. Егит ӧнерчиос школае выль омыр пырто, пиналъёс соос борды бинисько. Арлыдо дышетӥсьёс но, оло, вӧзазы туалагес кариськыны тыршо. Но ӵапак арлыдо но егит ӧнерчиос огазьын ужаса бадӟым вормонъёс басьто. Для них работает школа молодого педагога, организовано наставничество, совместное сотрудничество молодых педагогов с наставниками, с учителями, с администрацией даёт хорошие результаты. Выль дышетӥсьёс вуо ке но, Эграысь 2 номеро школае эшшо ньыль ӧнерчиосты витё на. Ватонэз ӧвӧл, егитъёс секытэн али гуртъёсы берытско. Югдурез сэртыны-пертчыны юртто кун программаос. Озьы ёросъёсын но гуртъёсын ужан сюресъёссэс кутскисьёслы элькун бюджетысь коньдонэн юрттэт висъяське. Асьсэ программаос ужало ёросъёслэн но. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.